Tere! Selles videos tahaksin sulle rääkida sellest, mis saab meil toimuma järgmise 12 aasta jooksul, mis võib juhtuda, mis juhtub suure tõenäosusega. Kõik oleneb muidugi jällegi inimestest endist, kuidas nad kõik siis individuaalsel tasandil suhtuvad sellesse ja mida nad sellega nagu siis ette võtavad. Et mis siis nagu toimunud on see, et planeedile Maa on vabastatud suur hulk kõrgsagedusega energiat. Ja see energia põhimõtteliselt siis toob esile selle, mida on olnud võimalik siis nagu varjata nii individuaalsel tasandil näiteks mingisugused erinevad uskumused, hoiakud, mis puudutavad nagu ego aspekti samuti, et ei ole nagu enam nii lihtne varjata ja peita ka egol ennast inimese psüühikas. Et see energia toob nagu ja muudab tema olemise ebamugavamaks ja inimene siis tunneb seda enda sees kui võib-olla nagu mingit sihukest ebamugavust või justkui pinge nagu kasvaks sees ja muutub rohkem emotsionaalsemaks, siuksed negatiivsed mõtted ja kõik see nagu tuleb rohkem nagu üles esile ja sellel on nagu vaja vaadata, et seda ei ole enam võimalik siis nagu nii lihtne või nagu jah, et ei ole nii lihtne seda siis enam varjata ja all hoida. See tuleb ülesse ja sellega on vaja tegeleda ja lahti lasta, sest meie ego ei ole see, kes on tegelikult, kes me tegelikult oleme. Kuigi tema arvab teistpidi seda muidugi. Aga see selleks, eesmärk on ikkagi kasvada ja liikuda edasi ja see valgus, see aitab meil seda teha. Ja samuti nagu siis maailma mastaabis hakkab nagu rohkem esile tulema seda negatiivsust ja võib-olla siis kurjust, kus inimesed, kes kannavad seda enda sees, hakkavad seda rohkem välja näitama, muutuvad rohkem agressiivsemateks ja püüavad siis nagu veel rohkem jõudu kasutada selleks, et siis üritada kuidagi seda tagasi hoida või kinni hoida seda, mida tegelikult ei ole võimalik teha suures pildis, et see muutus, see kasv toimub niikuinii, see on paratamatus, see liikumine. Seda ei saa nagu ära hoida ja tagasi hoida mitte kuidagi, aga need nii-öelda siis jõud, tumedad jõud, kurjuse jõud üritavad siis teha kõik, mida nad suudavad või võimelised on. Sest nende jaoks on see põhimõtteliselt üks viimaseid võimalusi kuidagi veel nii-öelda toimetada ja üritada kinni hoida siis seda arengut või peatada seda arengut. Ja nad kasutavad siis inimesi selleks. Ja mida rohkem inimene, mida rohkem egoist ta on, mida rohkem on ta pimestunud enda ego poolt, seda lihtsam on teda kontrollida ja temaga manipuleerida, mõjutada tema psüühikat, emotsioone ja mõtteid ja panna siis ta toimima teatud moel. Kui me vaatame siin meie naaberriigis toimuvat, siis ju on nagu selge, et see kasvab, eks ju, ja see, mida nad üritavad teha ukrainlastena
see on ka nagu üks selle kõige nagu kursuse soov siis matta enda alla inimesi ja hävitada neid. Ja nad teevad siis seda seal ja üritavad teha seda ka mujal riikides ja võib esineda seda, võib juhtuda seda, et võib alata või alguse saada ka mingi uus konflikt kuskil, mingisugune uus sõda siis. Ja maailm võib muutuda justkui kohaks, elulemaks kohaks, kus elada. Et ja kui sa näed nagu enda ümber, et asjad muutuvad hullemaks ja keerulisemaks, siis tea, et see on lihtsalt etapp, millest on vaja läbi käia. See tuleb kõik nüüd üles, tuleb kõik esile. Sellele on vaja otsa vaadata, sellest on vaja lahti lasta, otsustada, mida me siis nagu tahame elult, eks ju, kuhu me tahame liikuda. Ja kõik, mis ei ole see, mida me soovime, tuleb lihtsalt lasta tal minna ja lasta sellest lahti. Ja muidugi ta tõstab oma pead, ütleb, et ei, sa ei saa seda teha. Aga midagi ei ole teha, tal on aeg lahkuda sellel nii-öelda madalal energial, madalal teadvusel. Ja nüüd ongi siis see, et kuidas ja mida inimesed selle kätte võtavad, on nende teha. Mida rohkem nad vastu võitlevad ja punnivad sellele, seda valulikum see nende jaoks on, sest sa pead järjest rohkem õigustama enda käitumist. Ütlema siis endale, miks ma teen teatud asju näiteks ja miks on see õige. Ja samas on see võib-olla hävituslik, on see siis mingisugune sõltuvus või harjumus, mis on füüsilistki hävitav. Et ja inimene saab sellest nagu erineval moel läbi minna. Et kui sa nagu lased lahti sellest madalast, sellest nii-öelda kõnsast, mis on psüühikasse kogunenud ja muidugi võib-olla alustaksid enda harimisega just nagu selles valdkonnas, mis puudutab psüühikat, psühholoogiat ja vaimset maailma, et me oleme ikkagi vaimsed olevused, vaimsed olendid ja ei ole enam nii lihtne seda tagasi hoida ja öelda, et ei ole. Aga kui keegi arvab, et ei ole, siis jah, see on tal õigus seda teha ja arvata sellisel moel. Aga mida see nagu annab inimesele? Ja maailma mastaabis, kui võtta nagu planeeti Maad ennast, siis samuti ka tema energeetika muutub ja võib esineda rohkem tulekahjusid, tornaadosid, maavärinaid, kus siis nagu maakoor justkui mõraneb ja praguneb, kuna see kõrgsageduse energia siis lihtsalt muudab maa energeetikat ja see on niisugune faas, millest on vaja läbi minna samuti. Ja inimesed saavad nagu aidata ka maal endal sellest lihtsamini läbi minna, muutes enda teadvust. Aitame ka maal endal kergemalt sellest läbi tulla, sellest madalast teadvusseisundist nagu kõrgemale tõusta. Nii-öelda rohkem naturaalsema või tema tegeliku loomulikuma olemuse poole, sest maa on ikkagi väga palju energeetilises mõttes, tema nii-öelda massiteadvus on väga palju langenud madalamale, kus ta kunagi on olnud tänu inimestele ja sellele kõigele, mis nad on siin tekitanud. Aga jah, nüüd on aeg tõusta kõrgemale ja see suur hulk valgust aitab meil seda teha. Samuti inimeste
tervislik seisund võib halveneb suure tõenäosusega, sellepärast et kui inimene ei taha vaadata enda psüühikasse, puhastada energeetikat, siis ka tervis muutub halvemaks. Ja paljud inimesed lahkuvad kehastusest, siis surevad haiguste tagajärjel. Võib-olla näed seda rohkem, kui seda muidu olnud, aga jällegi, see on mingi protsess, millest on vaja läbi minna sellisel kujul ja kui inimene ei taha lahti lasta millestki, siis ta võib läbi põdeda mingisuguse haiguse ja võib ka terveneda sellest, kui ta laseb lahti ja transmuteerib energeetikina, mis on selle haiguse taga. Ja kuidas nagu siis sellest kõigest siis läbi minna niimoodi, et oleks lihtsam. Oluline on harida ennast ja justkui siis ehitada endale enda teadmiste põhjal, uute teadmiste põhjal, mis puudutavad võib-olla vaimsust ja psühholoogiat, ehitada siis surfilaud. Ja kujuta ette nüüd, et on tulemas suur laine. Ja sa näed seda lainet, sa tunned, et ta tuleb, eks ju. Ja nüüd sa kasutad enda teadmisi selleks, et ehitada see surfilaud endale nüüd. Ja hüppad selle laua peale, enda teadmiste laua peale. Ja sa kiirendad ennast nii palju, et sa tõused selle laine harjale. Ja sa saad nagu siis selle laine harjal tasakaalus, õrnas tasakaalus olles liuelda läbi selle aja, kus kohas siis muutus toimub. Jah, ta matab endale kõik, mis tal ette jääb. Ja inimesed, kes ei taha lahti lasta milleskist, nad maetakse enda alla ja siis energeetika, siis energia materdab nad läbi ja tõusevad nad siis niipidi kõrgemale, et see valik on nagu nende teha. Mina näen seda sellisel kujul, et saab seda teha niimoodi, et sa tõused laineharjale ja liugled siis laineharjal läbi selle aja. Ja lihtsalt oled rahus ja tasakaalus, vahet ei ole, mis hakkab toimuma su ümber. Sa tead, et see on lihtsalt ajutine ja see saab läbi. Ja kõik, mis tuleb, peab tulema ja võtad selle vastu ja töötad läbi ja kasvad läbi selle. Ja selline lugu siis jah, järgmisest 12 aastast. Et praeguseks siis lõpetan ja näeme järgmises videos.